Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн олохпутугар көстөр үтүө да мөкү төрүттэри ырытан ырыҥалаан ааһар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Онтон биһиги кэнники сылларга тас дойдулары кэрийэ, атын дойдуларга сынньана барарга үөрэнэн хааллыбыт. Ол эрээри билигин аан дойдуга тыҥаан турар быһыы-майгы олохпутугар улахан уларыылары соҥнуур. Чуолаан бизнес быһыытынан сайдан турар туризм эйгэтигэр кытаанах тургутуу күүтэр. Саха сирин туроператордара, турфирмалара бу маныаха хайдах дьаһаныахтарай? Дойду иһинээҕи туризм сайдыа дуо? Студиябытыгар Саха сиригэр тас даҕаны, иһинээҕи даҕаны туризмҥа үлэлии-хамныы сылдьар биһиги дьоммутун-сэргэбитин ыҥырдыбыт. Бүгүн көрөргө курдук студияҕа бэрт аҕыйахпыт, ол гынан баран дьэ бүгүн кэпсэтии тахсыа дии саныыбыт. Биһиги үгүс туристическай фирмалары, туроператордары ыҥырбыппыт итиэннэ Саха Республикатын предпринимательство итиэннэ туризм сайдыытын министерствотыттан эмиэ дьоннору ыҥырбыппыт эрээри, тоҕо эрэ бирийэ кыттартан матыннылар. Дьэ, бу билигин манна тас туризмҥа үлэлиир турфирмалар бааргыт. Саамай элбэх дохуоту киллэрэр Египет, Турция, оттон биһи дойдубутугар хабылынна. Европа дойдуларыгар эмиэ балаһыанньа уустук. Дьэ, Мария Константиновна, кэпсэтиинэн хаҕала хайдах дьаһанан эрэҕит? Үтүө киэһэннэн. Конечно, бу кризис кэлбитэ олох ыарахан. Ол гынан баран биһи үллээппит олох ыраатта. Хүрбэччэ сыл буолла, ол иһин бастакы кризиспытын 1998 сыллаахха доллар алтатын хаҕана сразу биир күн 36 буолбута. Онно бастаан көрсүбүппүт бастакы кризиспытын, онтон 2008 сыллааҥы уонна бу билиҥҥи кризис. Билиҥҥи кризис диэн мин этиэхпин баарбаппын, тоҕо диэтэххэ, хим биир киһи ханна барар сынньанар, ханна, бар, ханна баҕарар булан күүлэйдиир, ол, ол услуганы иһин биир биһиги оҥоро олоробут. Уонна оттон ити Египет уонна Турция хабыллыбыта, конечно, күүскэ оҕустаҕа дии. Биһи дойдубут дьонноро наһаа сөбүлээн, особенно Турцияны с полным питанием уонна Египекке наһаа сөбүлээн сынньанар этилэр. Онтон билигин биһиэхэ Азиябыт аһаҕас. Ол курдук тапталлаах Кытайбыт, Таиландмыт, Вьетнаммыт биһиги дойдубут олохтоохторун үөрэ-көтө көрсөллөр. Төһө да сыана үрдээбитин иһин араас предложениелары кытайдар оҥороллор. Ол курдук холобур бу Бэһэҕэ же Синчен диэн куораттан санаторий маннык диэн холобур этиилээх таҕыста. Кэлэн биһиэхэ босхо сынньаныҥ, олороргутун төлөөмөҥ, только тиийэн кэлиҥ уонна эмтэнэргитин эрэ төлөөҥ диэн. Тоҕо диэтэххэ Кытайга эмиэ турист аҕыйаатаҕа дии доллар үрдээбитинэн. Ол иһин кинилэр араас субсидированнай көрүүнү истиини эмиэ көрө сатыыллар. Чэпчэтиини. Холобур, кинилэр эмиэ өйдүүллэр буоллаа. Россия дьонноро биир күн иһигэр доллара үрдээн хаалан кинилэргэ эмиэ сыана үрдээн киһи сылдьара олус аҕыйаата. Ол курдук эмиэ Саньяҕа холобур мэрия биир гостиницаны эмиэ субсидируйдуур. Ол иһин холобур ыҥыраата эмиэ сыаналара чэпчэки. Ол курдук араас-араас суоллары барытын көрдүүбүт. Аха, холобур биһиги Кытайга күскүллэһэр буоламмын хайда эрэ дуу, биһиэхэ оннук предложениялар иһин биир киирэ тураллар. Ол иһин мин этиэм этэ холобур биһи олохтоохторбут Кытайбыт аһаҕас, Азиябыт аһаҕас, онон куттаммакка сынньаныҥ диэн уонна тем более Кытайга уонна ити Вьетнамҥа, Таилаҥҥа туох безопасный диэхпин баҕарабын. Атын дойдулардааҕар. Ол иһин холобур син биир баран сынньаныаххытын сөп, күлэйдиэххитин сөп. Но, конечно, урукку курдук наһаа массовай билигин буолбатах. Дьон, дьон иһин бир телевидение араас ити сонуннар истэн иһин бир куттаналлар. Ол иһин буоллаҕына киһи аҕайы, киһи күлэйдиир киһи аҕайыр. Ото Турция, Египет бу путевкаларын төнүннэрии бар дуо? Конечно, бар бөҕө буоллаа дии. Турция уонна Египет. Это Турция билигин наһаа хата элбэхтик атыыламмат кэмэ буолан абыраата. Онтон Египет сезон хаҕаланан испитэ, ол бириэмэ тиэритинник буолан хаалла. Хомойуох иһин, ити наһаа холобур биһиги бизнеспытыгар улахан охсуулаах суол буоллаҕа дии. Именно хаамай чэпчэки биһи дьоммутугар хөп түбэһэр ити турдар этилэр. Отто дьэ Европа дойдулара хайдах олор Азия аһаҕас диэтибит, итиэннэттэн Турция, Египет табыллан тураллар. Европа дойдуларыгар путевканы атыылаһыы бар дуо? Европа дойдуларыгар бар ол гынан баран билигин ити виза проблеманай соҕус буолан турар. Мин үөрүүлээх сонуннаахпын манна сотору ити визовый центрга манна биһи визаны оҥотторуохпутун сөп уже Якутскай куоракка. Ол курдук холобур кинилэр барбаттар Москваҕа ол виза оҥотторуохпут диэн ороскуота үрдээх элбэх буолла тем более хэтте чааһы көтөн тиийэн хэтте чааһы өттүнэн кэлэҕин ол холобур уже проблемата суох буолуоҕа бу уже хаҥа дьыл кэнниттэн сразу визаны манна оҥоруохпутун сөп. Атыр компанияларга хайдаҕый дьэ? Ынтыка. Биһиги таксыы туризмынан дьарыктаммыппыт биэстэн тахса сыл буолла. Бу 5 сыл иһигэр элбэх чартынан программалары көтүппүппүт. Онно быйыл хаҥа дьылга эмэ Филиппинаҕа быһа көтөр чартер оҥоробут. Хүрбэ ахсыс декабрьга, 7 уонна 17 январьга. Онно урут Пегас туристик улахан турецкай туроператор Дьокуускайтан быһа Вьетнамҥа, Таилаҥҥа көтөрө буолла бу сылга чартердарын барытын суох оҥорбута. Ол иһин ол тугунан сибээстээн биһиэхэ биһи чартербытыгар дьон иһин атлаһан эрэр сөмөлүөттэр 65 бырыһыантан үрдүк толлулар. Уонна Египет, Таиланд өттүнэн этэр буоллахха эмиэ атыылар атыыламмыт путевкалар баар этилэр. Ол путевкалары биһи атын дойдуларга туроператордары кытта кэпсэтэн көһөрөн биэрбиппит. Ну, туох били мин Ростуризм сүбэтин кэнниттэн. Онно билигин в основном дьоннор Кореяҕа үгүстүк сылдьаллар, Кытайга. Кытай уонна Корея сыаналара билигин тэҥнэһэн тураллар. Кореяҕа барар даже хороҕор Сорох түгэннэргэ чэпчээн таххар. Владивостокка дылы оҕолор сылдьал Владивостогунан өҥө Суйфэнхэҕэ Хунчун диэн Хунчун диэн китайскай Кытай иһигэр Корейскай автономнай округ бар. Онно бараллара үксээтэ. Тоҕо диэтэххэ Владивостокка дылы субсидия бар. Алта аҥаар тыһыынчалаах билеттэр. Ол это бары кэлэ 13 тыһыынча. Россия олохтоохторугар 31 декабрьга дылы ол билеттэр бааллар. Биһи кассабыт атлыыр. Онно Монголияҕа Улан-Удэ өҥө дьон сылдьара үксээтэ эмиэ чэпчэки буолан. Онно бу билигин кыһыҥҥы өттүгэр Дьокуускайтан быһа көтөр муораҕа Филиппина эрэ бар. Атын куораттартан Таилаҥҥа, Вьетнамҥа көтөр буоллахха эмиэ сыаналар үрдээн тураллар. Владивостокка дылы көтөн тиийиэххэ наада, Иркутскайга 2-3 күн буолан баран дальше көтүөххэ наада. Онтон дальше эмиэ Египет, Турция хабыллан Центральная Россия барта Азия диэки переориентировкаланан эрэр. Ол фонугар сыана эмиэ үрдээн таҕыста. Бу Юго-Восточная Азия курорттарыгар. Филиппинаҕа биһи санаабытыгар тоҕо бу дойдуну талбыппыт диир буоллахха, хаамай безопасный билиҥҥи бириэмэҕэ Таилаҥҥа эмиэ ити араас ИГИЛ диэн предупреждениелар кэлэн эрэллэр. Мусульманское население Филиппинаҕа Россия туристара суохтар в основном. Аҕыйах биир да чартер Россияттан көппөт саха эрэ в основном кытайдар, корейдар уонна Европа дойдуларын туристара кэлэн сынньаналлар. Отто биһи бу дохуоттаах үлэни-хамнаһы солбуйар хайысха баар да биһи сахабыт сиригэр. Бу холобур доллар үрдээбитинэн сылтаан биһи саха Россияҕа туризм наоборот дьэ сайдыан сөп холобур. Урут биһиги услугабыт билигин куобайынан турар буолла доллар үрдээн атын омук дойдуларыгар биһиги Россиябыт чэпчэки буолан хаалла. Ол курдук холобур особенно бу Саха сиригэр биһиги билигин зима начинается с Якутии диэн улахан фестиваль буолла. Биһи эмиэ онно улаханнык кытынныбыт. Оҕо бөҕө фестиваль оҕо фестивалын ыыттыбыт. Онно ону интэриэһиргээннэр ити омуктар эмиэ кэлэ сырыттылар. Вот кинилэргэ биһиги олохпут гостиницабыт, аһыыр аһылыкпыт, сувенирдарбыт сыаната чэпчэки буолан таҕыста. Ол иһин холобур биһиги внутренний диэби курдук туризммыт дьэ билигин сайдыан сайдыан сөп уонна омуктарга наһаа интэриэһинэй буолла. Особенно азияларга Ол баран, ол гынан баран, ону ол Кытайтан кэлэр туристарбытын, принимайдырбытыгар биһиги бэлэм болохтаахпыт. Бэлэм единый турпродукт диэн тугу оҥороммут кинилэргэ биэриэхтээхпит. Биһи билигин пока бу тугу эрэ концепция эрэ курдугу кинилэргэ биэриэхпитин курдук сөп курдук. Бу бултуубут, бу сынньанабыт, аха, маны биһиги көрдөрөбүт, бу Ленскэй столбылаахпыт, бу бизоннаахпыт диэн. Ол гынан баран маннык маршрут бачча бириэмэлээх, маннык сиргэ сынньанаҕыт, манна утуйаҕыт, манна аһыыгыт диэн чуолкайдаммыт суох пока. Дьон санаатын истиэххэ эрэ биһиги айар бөлөхпүт дьон санаатын истибитэ. Тоҕуру бара билин кутталаах буолбут дии. Ол иһин мин санаабар лучше Россияҕа бэйэтэ сынньанар ордук буолан Онно маны билин атын ыраах дойдуга барарбыт да билин куттанабыт. Байлааҕы быһылаан буотурдаҕына, конечно, ол иһин бэйэбит дьоммутугар, дойдубутугар сынньана барыахпытын баҕарабыт. Бары семьянна. Саха сиригэр кыһыҥҥы сынньалаҥы тэрийэр биһиэхэ туризм бар да? Ой, Олох ону диэн билбэппин, арааһа уох быһылаах бу диэн истэликпин. Тэрээһиннээх туризм пока шүдүк хайдалик быһылаах аҕарыыр. Мөлтөхөҕүс хаһан тайдарын Просто условия хоочаны. Ана Условия диэн тугуй? Үчүгэй бай ум киригер курдук базалар, турбазалар, гостиницалар иин снегоходтар, кыһын снегоход прокаттаан сылдьарга или массыына, үчүгэй джип, уонна ото олорор условия үчүгэй буоллаҕына, благоустройство иин бар буоллаҕына кэлиэхтэрэ этэ дьиэни. Тоҕо кыаллыбата буолуо дьаһаныгын? Итини да тыаната эбэт буолуохтаах, ырааҕа эбэт. Ол иһин. Уонна условия татымы. Тымныы. Кыһын кыһын эрэ ол булчуттарын кэннигэр оҥоруохха сөп. Булчуттар кэннэригэр диэтэххэ, иһин үөрэ-көтө барыа этилэр да эр дьоннор? Баран буолбат. И так инкогнито сылдьаллар буолта доҕоттор. Москваттан эҥин. Так что перспектива бар оннукка. Саха сиригэр ити кыһыҥҥы туризм хайдыа дуо? Хайдар бу. Кыһын биһиэхэ барбыт да үчүгэй улахан кыһын, хаардаах кыһын диэххэ тымныы Хайдар. Туохтан тутулуктаабылы бу билигин туох да суох дииллэр дьоннор. Туохтан тутулуктаах? Киһиттэн бэйэтин тутулуктаахпын. Билэн туран. Бэйэлэрэ хайыннахтахтына биирдэ хайдарбын. Биһиэхэ Ленскэй столбы, киһилээх хайалара, онно кииһинньэнэн эмиэ хэп бу. Олор хайдаллар эбит, ол үчүгэй буолуо этэ. Оннук үчүгэй тэрийэн хайыыллар эбитэ буоллар, рекламалыыллар эбитэ буоллар, биһи бары ханньанан кэлиэ этибит. Главное безопасный оҕус буолан наада, уонна бэһиэлэй буолан наада, били баран ханньанарга, уонна доступный оҕус сыанаҕа. Истиэппэ курдук дьон ханаата араас буолан биэрдэ. Холобура бу ол гынан баран үгүстэр этэллэр, билигин тас дойдуга таххар кутталлаах диэн. Ону дьэ Мария Константиновналаахха эмиэ адар үлэҕитигэр хамнаскытыгар ити охсуулаах буолуоҕун сөп курдук мин иһиттим. Оттон биһи дойдубутугар Саха сиригэр экстремальнай эрэ туризм баар курдук дии. Кыһыммытын дьон хайын айылҕаны көрө кэлэр, ыһыахпытын көрө кэлэр, кыһын тымныы бу халгыммытын көрө истэ кэлэр уонна ти эппигит кыһын Саха сириттэн хаҕаланар диэн фестивальбыт эмиэ таххан эрэр диэн. Онон дьэ эбии сайдарбытыгар биһиэхэ туох тиийбэт диэханыгыт? Ити мин саныахпар стереотип. Биһи бэйэбитин бу туризмҥа үлэлиир, хас сирин туризмҥа үлэлиир дьоннор хим биир уруккаттан буолбутун курдук биһи сайын эрэ сезоннаахпыт диэн ону халан халбыт. Хөптөтөн туризм сайдан истэнэ билин олох көрдүүрүнэн син биир круглогодичный диэҥэ тиийиэхпит. Холобурун, билин кыһыҥҥы туурдарга биһи иһин биир иностранецтарга кэлии дьоннорго уонна син биир, конечно, Россия олохтоохторо ориентированныйбыт. Хин биир сылын аайы группалар кэлэллэр. Ону холобура биһи бу Анна Ильинична эппитигэр мин сөбүлэспэппин. Ол барыта үлэлии турар маршруттар программанан барыта биһи московскай фирмалары кытта агентскай договордардаахпыт холобурун. Ол иһин буолаана биһи турдарбытын москвичтар атыылыыллар. Москвичтар иностраннай, в основном Европа турфирмалар атыылыыллар. Холобура ол иһин буолаана биһи аҕаларбытыгар пакет быһыытынан дьоннорго предлагайдыыбыт, кэлии дьоннорго. То есть уже аэропорттан саҕалаан үчүгэй комфортабельнай транспорынан көрсөрбүт. Гидтарбыт барыта бэлэмнэр. Гостиницаны олох эрдэттэн ол турагентствоны кытта суруссаммыт, кинилэр бэйэлэрэ талаллар. Ол эбэтэр буолааны чэпчэки сыаналаах да гостиницалары талыахтарын сөп. Более комфортнай ити биһиэхэ холоро биир эрэ оннук гостиницалаах Полярная звезда. Ким эрэ Полярная звезда тохтуубун диир. Аны питаниетынан эмиэ аннара турфирманы кытта барытын сүбэлэһэбит. Холобура, төһө сыананы уйунуохтарын сөбүй туристар. Экскурсионнайбытын эмиэ кинилэри кытары сүбэлэһэбит. Холобура, стандартно кэлбит группаны холобура чэ сүрбэ киһи буолар. Ол ону барытын холоро биһи көрсөммүт, куораппытын барытын обзорная экскурсия диэн кэритэбит. То есть бу биһиги турфирма биһиги бэйэбит эрэ тугу оҥорбуппутун диэн буолбатах. Бу туроператор по Якутии диэн буоллаҕына, кини деятельноһыттан элбэх киһи онтон үптэнэр, дохуоттанар буолла. Холобура, ол транспорттан дьаһаҕалаан, бэйэбит үлэһиттэрбит да хамнастаналлар, Холобура, ити Атласовтар усадьбалары обязательно хартынарабыт, царство вечной мерзлоты обязательно хартарабыт. Хаамай киэн туттарбыт диэн, конечно, сокровищница. Онно Ол биһи куораппытын кэриэллэрин төһө сэҥээрэллэр? Сэҥээрэллэр. Наоборот, кэлии дьоннор ордук интириэһиргииллэр. Кинилэр хаччы төлөөн кэлэллэр. Максимально информацияны ыларга олох бэлэм дьоннор кэлэллэр. Ону холобура эн төһө хатабылаахтык ол транспоргын подавайдыырын, гостиницан условията пиэттэһэриттэн бу дьоннор общество настроениелара эмиэ тутулуктаах. Оннук баба. Хептен онтон Ол ити городской программабытын эбиэ хайыбыт, ону таһынан холобура кинилэр бэйэлэрэ Сиинэ диэҥҥэ экспедиция эмиэ оҥоробут. Киһилээххэ эмиэ илдьэбит группа быһыытынан. Кыһын буолбатах, ити сайыҥҥы сезон. Вот биһи булана билигин турфирмалар элбэхтик кооперируйся гынаммыт, уже бары бэйэ-бэйэбитин өйөһөммүт, уопсай уже маршруттарбытын разработайдааммыт, уже кыһын эмиэ үлэлииргэ настроеннай буолуохтаахпыт. На самом деле, кыһынын, конечно, биһи нюанспыт диэн трансфербыт наһаа ыарахан. Ити сыананы ыытыахпын баардым аха. Атын дойдулары кытары холоотоххо биһи ньалаҥмыт төһө буолуо? Биһи бэйэбит дьоммутугар сыаната ыарахан буолан таххар. Онтон холобура омук дьон кэлэригэр ити этиллибитин курдук рублевайбыт ыараабат, валютаҕа буоллаҕына кинилэргэ чэпчэки буолан таххар. Ол иһин булана биһи хайдар выгодный балаһыанньа курдук буолан тахсыбыт. Самое главное буоллаҕына били хайдах бэйэҕин подавайдыыргыттан, бу маны хайдах рекламалыыргыттан, ханнык агентстволаргытта эн договордааххыттан ол онтон ынырык тутулуктаах. Итеттин ди сиинэҕэ хайын эрэйдьэбит Сплав экспедиция диэн. Кыһыҥҥы кэмҥэ билигин холобура төһө киһи атыылаһар тас дойдуттан? Тас дойдуттан биһиэхэ билигин запростарбыт в основном, конечно, полюс холода. Ити ини иһин биир бренд буолан эрэр, дьоҥҥо иһин биир интириэһинэй Өймөкөн, конечно, Өймөкөн Полюс холода бренд буолбута уже ыраатта. Ол иһин буолна холобур хахахирин уже полюс холода диэн холода диэн үчүгэй өйдүүллэр. Ол иһин Көрөөччүбүтүн истиэххэ үтүө киһинэн Онтон атын бу дьиэм көрө. Үтүө киһинэн истэбит. Үтүө киһинэн саҥарыҥ истэбит эфиргэ таҕыстыгыт. Аха, үтүө киэһэ. Сөп истэбит саҥарыҥ. Нерюнгри куораттан Хикари турфирма Нерюнгри куоракка бастыҥынан ааҕабыт. Баҕарабыт үрдүк ситиһиини. Манна Наталья үлэлиир биһиэхэ Нерюнгри куоракка турфирма. Биһиги бу Уонна маннык вопрос биэрэхпин баҕарабын. Нерюнгри аатыттан. Саҥа дьылга Филиппинаҕа остров Баракай путевка баар дуо диэн һэ? Төһө буолар приблизительно икки киһиэхэ иитэ семьяҕа диэн. Сөп, махтанабыт. Махтанабыт. Эппетте, Ваня эппетте. Так, Филиппинаҕа Хаҥа дьылга турдар өссө да бааллар. Чэпчэки отеллэр бүтэн эрэл отеллэргэ биһиги отеллэри чэпчэтэр туһуттан биһи эрдэттэн блок отуттуу төрдүннүү нөмердери атлаһан кэбиһэбит тас дойду отеллэригэр. Очоҕуна оптовый сыананан атлаһаммыт туристарга, конечно, покупателлэргэ эмиэ чэпчэки буолар. Чэпчэки отеллэр уже бүттүлэр, но билигин атын отеллэр биһиэхэ эмиэ бээлэри предложение оҥорон таххаллар. Онон саамай чэпчэки бүгүҥҥү күҥҥэ Хаҥа дьылы көрсө барар буоллаххытына хүрбэ ахсыс декабртан 7 январьга дылы 110 001 киһиэхэ ити авиаперелетын кытта 10 күҥҥэ көрсөллөр атаараллара барыта киирэ сылдьар. Онно авиабилеттара төлөнөр буоллаҕына Россия иһинэн төлөнөр буоллаҕына 68 тыһыынча мөһөөх төптөрү төннөр. Ол эбэтэр ол үрдүк сыаналаах олорор иһин ааҕан турар. Ааҕан турар. Ото дьэ биһиги иһитиккэ истэн аһардыбыт биир киһи этэр үүтээн туризма диэн баар буолуохтаах диэн. Кинне туга этиэх көһөбүт дьэ? Үүтээн туризма диэн ити сельскай туризм диэн аатырар. Или агротуризм диэн. Охотничий был. Или охотничий диэн. Ити миэстэтигэр дьоннор бэйэлэрэ баҕатыйан тураннар били базалаах, дьиэлэрдээх, көрсүөн сөптөөх возможностаах дьоннор олор, конечно, дьарыктаныахтарын наада. Ону дьарыктаналларыгар холобура баҕалаах дьоннор бааллар эбит. Биһиэхэ кэлэллэр, холобура опыт игин ылыахпытын баҕарабыт, туохтан саҕалыыбытый, документ хайдах буоларый, доходпут, налогообложениебыт диэн тоҕо эрэ биһиэхэ кэлэн ыйыталлар. Сөп баардар биһи били полярная звезда гостиница баар буоламмыт дуу или били внутренний туризмынан дьарыктанар дьоннор диэн кэлэллэр быһылаах. Ону баҕалаах дьоннор бааллар, только быһаарыы үлэтэ суох холобура. Туризм диэн, туроператор диэн, туристическое комплексное обслуживание диэн үрдээх эппиэтинэстээх дьарык диэн ааттыыбын. Мин холобура Саха телевидениетыгар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар эрийэн кэлиэххитин сөп эбэтэр ватсапка ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп дьол курдук бу ватсаптыгар ыйытыылар киирэллэр үтүө киэһэннэн Саха сиригэр Дьокуускай куорат таһыгар диэбиттэр чуолаан. Ханнык сынньанар сирдэр баалларый уонна кыһыҥҥы бу уһун өрөбүллэр кэмнэригэр ханна сынньаныахха сөбүй уонна биһиги Сахабыт сиригэр туризм сайдар кэскилэ баар дуо диэбиттэр. Яра ким тугу этиэн баҕарар инньэ? Онтон кыһыҥҥы өттүгэр дигинэн Өймөкөөн эрэ буолбатах. Аха. Ленский столбы диэн бар дии биһиэхэ үрдээх раскрученный бренд. Ону биһи холобура Nord Stream диэн фирма үллээппит хити Ленский столбы үллээппит үһүс сыла буолла күүскэ. Дигинэн буоллан алта сыллааҕыта хаалааппыт, амынай просто запростар бааллар этилэр, биирдии, иккилии кэлбит ыалдьыттартан. Онто кэнники бэйэбит дьоннорбутугар предлагайдааппыт. Онтон булаана дьоннор хин интириһиргээн интириһиргээн хин оттон улахан реклама суох гынан баран дьоннор хин интириһиргээн кэнники үрдээн тардыһан тардыһан холобура сааһын хоро хардыар буолла хүүстүү иин киһи тахсар. Ото ол кырата хыпра дии саныыбын. А так туризм хайдытыгар кыһыҥҥа түөр оттон хитинник Уонна кыһын холобура ол онтон ордук холобура визонарийдарга сылдьыахха природный паркалар холобура хите туох Сиинэ, Ленский столбы атын хите аны булана туохха ол диэки баран истэххинэ бу бэйэбит биэрэппитигэр онно гроты, пещералар, гроттар, таас уруһуйдара интэриэһинэй сирдэрбит элбэхтэр. Хөп. Онтон хайын өттүгэр буоллахха холобура хити хиинэ Киинэ булан олох тохтобокко билигин дьон кэлэр. Усталлар була дии. Усталлар, аха. Биһи ону организациялыыбыт. Хайын тухары аҕыс-тоҕус группаны ыытабыт. В основном атын регионнарта кэлэллэр. Бэйэбит дьоннорбут бааллар кынан бар аҕыйахтар. Баҕар сыанатын ыарырҕаталлара буола кынан баран биһи холобура тэҥнээн көрөбүт атын регионнар кытта онно була холобура туризм хайдыбыт Алтай, Горный Алтай, Карелия, Кавказ, Камчатка ити регионнар кыттан бэйэбитин тэҥнээн көрөбүт хөп. Холобура аналогичные туры диэн буолла дебатта. Ол онно тэҥнээн көрдөхпүнэ биһиэни ол на порядок чэпчэки. Ону даҕаны холобура атын арҕаа регионнартан кэлэр туристар онно киирэллэр биһиэхэ. А так булланы туохпутунан по качеству обслуживания биһи кинилэргэ хоторбоппут. Кинилэр оннук диэн этэллэр. Хайыр өттүнэн өссө баһыйабыт иин быһылаах. Үтүө киһиннэн көрөөччүбүтүн истиэххэйин эрэ. Үтүө киһиннэн хаҥарыҥ. Алло, здравствуйте. Истэбит саҥарыҥ. Сөп. Балайда араас дойдулар ити туризмынан кэрийэбин һэ. Ону балааны бу биһиэхэ саха иһигэр биһи хайда эрэ сиинэни уонна киһилээҕи үксүн эксплуатациялыыбыт. Ону буоллаана, мин саныахпар, холобура ити Аммаҕа үрдээх үчүгэй сирдэр бааллар, Сунтаарга ити оҕолору биһи улахан ааттаах-суоллаах дьоннорбут олорбут сирдэригэр хайдах эрэ маннык баран туох алгыс ылан, айар куппутун ииттинэн кэлэр курдук гына итинник кыра оҕус туристическай базалар тэрийиэххэ наада. Ити биирэ. Аны иккиһинэн буоллаҕына, ити холобура бултуу кэлэр дьоннор, ол сенат саха иһигэр баай дьоннор кэлэллэр. Кинилэр аан дойдуну бүтүннүүтүн кэрийэн бүтэрэн бараннар, Тибиэккэ барар курдуктуу, эбэтэр олох киһитэ-сүөһүтэ уох сиргэ бараннар биһиэхэ дикэй туризмы көрүөхтэрин баҕараллар. Кинилэр буоллаҕына, биһи кинилэри син биир ити үчүгэй биэс сулустаах гостиницанан хаһан даҕаны куоһарыахпыт суоҕа. Онон буоллаҕына кинилэр судургу соҕустук айылҕа ортотугар дикэй айылҕаҕа олороннор, олох хайда эрэ били первобытнай курдук дьиҥинэр кинилэр айылҕаны кытта курдук алтыһыахтарын баҕараллар. Онто ити биирэ, онон булааны мин ити туристическай бизнеһинэн дьарыктанар дьоннорго бурдук чиэммин кырды баар хыга бите дуу, холоро киһи профессиональный туризмдан наадалар. Холоро идэтинэн, ким ханнык идэҕэ баҕарарынан уонна возрастной тугу эмиэ көрүөххэ наада. Уонна ити холоро биһи нуучча иһиригэр бардахпытына ити Суздаль, иҥин ити улахан куораттарга эти нуучча уутуйан олорбут сирдэригэр тиийдэхпитинэ биһиги нууччалыы боростуой дьиэҕэ олоруохпутун баҕарабыт, нууччалыы баанньыкка суунуохпутун баҕарабыт, нуучча боростуой үүтүн кытта хара килиэбин сиэхпитин, төгүрүк килиэби сиэхпитин баҕарабыт. Онон биһиэхэ кэлэр дьоннор сити туһугар кэлэллэр. Дьэрэ, төһө оруннаах этии буолла, оны туа биһиэхэ туа мэһэйдиир уопсайынан. Оттон дьиҥинэн хата иһирэ сүрдээх киэҥ дии. Барыта хэттэ үстэн тахса тыһыынча үрэхтээхпит, өрүстээхпит, күөллээхпит. Аны иэми пулана биэс Франция батар үс хылай 2 миллион квадратный километр. Сүрдээх киэҥ дойдулаахпыт хөп. Ону булланы холобура ылан көрдөххүнэ булланы туризм ханна хайдыбытын маннык Баттан кыра буллахына улахан аңара босхо белое пятно. Тытыллыбакка турар. Тытыллыбакка. Биһи возможность наһаа улахан. Хөп. Оны кыйын холобура фирмалар аҕыйахтар. Үлэлиир фирмалар олох аҕыйахтар. Именно вопрос. Оны болан кыйын пока хайааппыт. Итингэ вопрос турар проводниктарга холобур бултуу кэлэр. Да, бултуу кэлэр биһи группалар ыҥырабыт эмиэ принимайдыыбыт внутренний туризмга да омуктар кэллэхтэринэ биһиэхэ элбэх группа кэлэригэр үчүгэй проводник суох. Холор биир группан олох үчүгэйдик биһи оҥорор кыахтаахпыт, потому что этот проводник английскайды хаҥарыан сөп уонна үчүгэйдик обслуживайдаан илдьэ сөп да. Оннук именно проводниктары биһи уже иитэн таһаарыахтаахпыт. Слава богу, билигин өссө иһин институппутугар уонна университеппытыгар оннук туохтар кафедра аһыллан иһин оҕолор үөрэнэн эрэллэр. Уонча сыллааҕыта вообще биһиэхэ даже улахан проблема этэ дио. Кими кими бит көссөөрү гыннаха переводчик элементарно булар наһаа ыарахан буолааччы. Холобур, улахан группаларга улахан туох буолааччы. Бу WhatsApp-ка ити кэлбит оруобуна саҥа үөрэҕи бүтэрбит оҕолор үлэҕэ ылаҕыт дуо диэн. Именно бу внутренний туризмынан дьарыктанар турфирмалар уонна ото бу атын даҕаны турфирмалар эмиэ оннук дьоннорго наадыйаллар. Профессионал буолуохтаахтар биһи оҕолорбут уонна туох баар маннык стрессовый ситуациялары тулуйа үөрэнэр буолуохтаахтар. Оннук холобур кадрдарбыт биһиэхэ аҕыйахтар. Оттон бу Байкаллааҕы государственный университет институт филиала баар биһи Дьокуускай куоракка. Дьэ эһи бүтэрэн таххыбыт көлүөнэ дьэ үлэни булар дуо? Биһи буллаҕына бу туристическай рынокка үлэлээбиппит 15 сыл буолла. Бу тухары биһиги министерствоны кытта олох чугастык үлэлээммит, кинилэр докумуоннарын кытта мероприятие бөҕөнү, проект бөҕөнү биһи оҥордубут. Бу бакалаврдар коллекторыгар дылы биһиги бу менеджер по туризму диэн специалисттары чэ элбэх оҕус киһини таһардыбыт. Олор бары аҥаардара диэххэ сөп, чэ чопчулаан эттэххинэ 30 быраһыана чуолкай туризмҥа үлэлииллэр. Бу куорат даҕаны турфирманы иһигэр тыаҕа даҕаны биһи оҕолорбут бааллар. Оттон бу бакалавр диэн системаҕа көспүппүтүн кэнниттэн биһи билигин орто профессиональнай үөрэх эйгэтигэр үөрэнэр студеннар бэлэмнии сылдьабыт туризм эйгэтигэр. Олор дьэ тахханнар, үлэлээннэр үөрэхтэрин кэнники бу халгыыллар. Үрдүк үөрэххэ оччоҕуна биликкиннэр ИГ-ларын иҥ көтөллөр буоллаҕа дии ол иһин. Уонна дьэ бээлэрин бу менеджер туризма диэн буолан таххаллар. Кинилэр эмиэ үлэ көрдүүлэригэр уустук. Бу дьиҥинэн улахан проблема. Бу проблеманы аҥардас үөрэх эрэ эйгэтэ чопчуйар маннык хайыыр диэн буолбатах. Бу олорор үлэһиттэр эмиэ фирма салайааччылара тыаҕа да баар үлэһиттэр бары бииргэ түмсэммит толкуйдуохтаахпыт. Тоҕо диэ, бу специалист тугу университета дуу, колледжы дуу бүтээт даҕаны бэлэм специалист буолбат. Кини үөрэнэрин тухары практиканы үчүгэйдик барыахтаах. Ол практиканы барарыгар бу үлэһиттэр кинини ыланнар чөпчүйүөхтаахтар, үөрэтиэхтээхтэр. Мээнэ бу олордон эрэннэр кумааҕы эрэ толоруу, дуу ханна эрэ тыаҕа илдьэн үлэлэтиир диэн буолбатах. Кинини бу компетенцияны үөрэтээһин диэн баар буолуохтаах. Ону биһиги бары бииргэ кыалаан оҥордохпутуна, кырдьык дьэ специалиһы ылыахпыт. Оттон бу гид-проводник, гид-инструктор диэн эйгэни этэр буоллахха, бу буоллаҕына үрдүк үөрэх тугар үөрэтээһин специалистар специальность буолбатах. Бу комитет спорта диэн линиятынан барар. Кини була совершенно атын тугунан хайысханнан үөрэтинлэн Новосибирскайга бар филиал үөрэтэн кинилэргэ документ биэрэр. Эмиэ түөрт сыллааҕы үөрэх, бастакы, иккис, үһүс, төрдүс диэн маннык ступеньнаах. Олор үөрэттэр дьоннор манна биһиэхэ эмиэ аҕыйахтар. Дьэ, биһиги бу олохтоох туризм сайдыа дуо диэн үгүс элбэх киһи ыйытыыта киирэр бу WhatsApp-ка. Уонна ти булт биһиги республикабытыгар хайдыылаах буолла. Диэн ити үүтэн туризма диэн хим биир хайдар өптөөх паай этии бар. Кинди же туга технали Александр Николаевич сетиэ кыттыһарга. Дьэрэ үүтэн туризм диэн биһиги булчуттарга сахаларга арыы чугас дии саныыбын. Билигин тас дойдуттан кэлэр туристар үксүлэрэ ити этин аһарбыттарын курдук улахан удобствоға наадыйба дьоннор кэлэллэр, улахан хачыла дьоннор кэлэллэр. Кинилэр буоллаҕына били аан дойдуну кэрийэннэр туох баар үчүгэйи куһаҕаны арааран кинилэр билигин дьэ натуральнай барата чыыстай, экологически чыыстай сиргэ сылдьаатыллар. Уонна дьэ бу билигин саха норуота дьоно хайдах үүтээҥҥэ, булка, айылҕаҕа сылдьар ньымаларын үөрэтэллэр, көрөллөр, усталлар. Ол ону үөрэнэ кэлэллэр диэхпин наада. Онтон биһиги дойдубут сахабыт булдунан, балыгынан аатырбыт дойду. Ол иһин үгүс дьон балыктыы, бултуу уонна бу биһиги сахабыт сирэ тымныыбыт бренда кинилэри үксүн угуйар. Мин санаабар бу внутренний туризм бу билигин биһи холкубайбыт түһэн турар бириэмэтигэр мин санаабар арый биһиэхэ бу хака иһигэр иһигэр үллии сылдьар туроператордарга выгодный буолуон сөп этэ диэн этэбин. Тоҕо диэтигин бу лаппа бу туох хоккубай төһө турар бириэмэтигэр биһиги холобура булт кулуубунан үллииһи дьоҥҥо клиеннарбыт өлбөөтүлэр диэххэ наада. Туох да кистэл буотах, наоборот, биһиэхэ арыы ордук курдук буолан таҕыста. Бэйэбит Сахабыт сирин олохтоохторо төһө дьаллар? Бэйэбит Сахабыт сирин сирин олохтоохторо хомойуох иһин бэйэлэрэ дьылар быылах ыраах бара сатаабаттар. Регионаттан кэлэллэр Россияттан өлбөх киһи онтон тас дойдуттан Кытайтан, Америкаттан, Канадаттан, Казахстантан, Киргизияттан инник урукку Россия, Советский Союз регионнарыттан эмиэ тиийэ үрдээн кэлэр буоллар. Бу кэнники кэккэ дьылларга. Оттон мен холобура хаҥа дьыл уһун өрөбүллэригэр таах ытыахтааҕар бултуу барыахпын баҕарыам. Уонна окомара ха хэп таҥас сап диэн оттон куорат киһитигэр хуох була дьоччоҕуна. Хомойуох иһин бу саҥа сокуонунан билигин сурукпут барыта 15 чыһылынан бүтэр бу ый 15 чыһылатынан. Ол иһин урукку дьылларга саҥа дьыл кэнниттэн уонча хонук бултаталлар этэ. Эти булт тугун кытары дьылын кытары лицензията бүтэн хаалар ол иһин ити хааччахтанан хаалар. Ол иһин билигин холобура саҥа дьыл бириэмэтэр каникулугар ити эпика курдук үүтэн туризм диэби курдук чугас манна баҕалаах ырытыннарын баҕалаах тэрилтэлэр индивидуальный предпринимателлэр бааллар бэйэлэрэ туспа дьиэлээх-уоттаах сылгылаах табалаах онтуойдарын холобура биирдии иккилии үстүү хонукка бэйэлэрин дьиэлэригэр олордон көрдөрөн үлэ таһарын баҕалаах дьоннор өлбөхтөр биһиэхэ бу күһүн сентябрь ыйтан тас дойдуттан холобура Кытайтан, Кореяттан ити биһиги олохпутун үөрэтэ диэбит, көрө диэбит курдук элбэх үрдээх элбэх группалар кэллилэр. Биһи холобура булт өртүнэн дьарыгырар буоллахпытына булчуттарбыт быыстарыгар холобура семьянан кэлэллэр. Семьяларын хааллараннар бу хахалар хайдах олороллорун, хайдах үлэлииллэрин, хамсыылларын, олохторо хайдаҕын көрөх кинилэр хаалаллар, эр дьонноро биһигини тубултуу бараллар. Оттон түүнү быһа оһоҕот тохоноллорун оччо сөбүлээбэт буолуохтаах. Наоборот, дьэ кинилэргэ ол хаама сүрдээх интэриэһинэй быһыылаах. Мин көрдөхпүнэ түүнү быһа атастааҕа сылдьаннар уот оттуохтарын сөп, түүнү быһа атастааҕа сылдьаннар сулустараҕа ыахтарын сөп. Кытай бэйэҕит билэргит курдук сүрдээх били атмосфернай туга халгына кирдээх буолан хаһан да халлааны көрбөтөх дьоннор кэлэннэр тиэрэ түһэн сытаннар халлаан күөҕүн хулус сырдыгын көрөн ааҕаннар сүрдээҕин онно эмиэ үөрэр дьоннор эмиэ кэлэн бараллар. Биһиги бэйэбит дьоммут оһоҕотторго бэлэмэ суохтар. Ол иһин бэйэбит дьоммутун эмиэ ханыахтаах тустаах буоллахпыт. Холобура, билигин барыта ити наһаа модный буолла дии. Импортозамещение, импортозамещение. Тас дойдуга барар кыа суох киһи манна ханна эрэ ханньаныан наада буолан тахсар Сервис соҕус. Кини уже Турцияҕа сылдьыбыт, кини уже Египетка сылдьыбыт, ол инклюзив диэн тугун билэр. Ол курдук эмиэ туохтар олох сынньаныан баҕарар Куорат сахалара тыаҕа тахханнар хайдах хахалар олорон көрүөхтэрин баҕараллар. Холобура, миэхэ элбэх төрөппүттэр эрийэллэр. Оҕолорбутун бу каникул бириэмэтигэр таһараҥҥын бэйэн бултуурга, алтыырга, туһах иитэргэ, капкааннарга, илим туруорарга, оттуурга-мастыырга үөрэтэн оҕолорун биэрэн ыытар гына даже оннук бэлэм төрөппүттэр бааллар. Куоратка киирэннэр, били куорат условията благоустройство үөрэнэн хаалбыт оҕолор холобура кэлэр кэскил олохторугар арыы сложный соҕус буолуо диэннэр төрөппүттэрэ эрдэ бэлэмнии сатааннар холобура оннук эрийэр уонна көрдөһөр эмиэ түгэннэр эмиэ бааллар. Көрөөччүбүтүн истиэххэ үтүө киэһэннэн истэбит. Алло. Истэбит саҥарыҥ. Дороголору. Бу мин билигин өссө биир бутугу хайаар гынабын. Урут история эмин буолан ааспыт туохтары. Алло. Истэбит истэбит саҥарыҥ. Урукку мен ити буҥа туохтарын хайыахым баара. Били холу ханна Тополинайга музей баар дииллэр, уонна Балда буолуо ити Василевскайга ханна эрэ урут ГУЛАГ. Түрмэлэрэ, хаайылара туохтарга. Инне баран көрөн кэлэргэ бу оҕолорго даҕаны биһиэхэ даҕаны холобур үчүгэй баа буолуо этэ. Сөп, махтанабыт. Уонна сайыҥҥы туризмҥа тээрэ гынабын. Мин бэйэм урут тыа үөскээбит киһи сайын от охсуохпун наһаа баҕарабын. Дьэ, оттуу тахаар миэхэ. Оттуу сирдээхпин. Сөп, махтанабыт дьэ. Бастатан туран, бу биһиги историческай туризм биһиэхэ тоҕо хайдыбатый диэн ыйытыы. Иккиһинэн буоллаана били куорат олохтооҕо буоллаҕа дии. Бу тыа сирин олоҕор эти эппиппи курдук ыстыан баҕарар холобур. Мин эмиэ оттуу барыам этэ холобур. Хаайы. Ити гулага түөр туохха Имекоҥҥа Имекон тугар Трассатыгар ол онно буланы баран иһэн биһи барытын көрдөрөбүт. Ити ханныгаттан хагаланар. Ити биэһин обунатым биэһин биэһин биир сыллаахтан ду суолу тутан бараллар. Ханныгаттан хагалан алдан биэрэгиттэн ити гулак буолла. Дьэ ол онтон ылы дорогана кэссиэхтин. Онтон история хааланар. Хомуйуох иһин булаана билин хака хирин өттүгэр биһиэхэ холобура уол лааҕыртаттан туох да хаалбатах. Арай туохтар бааллар. Түгэх бааллар, муомаҕа түгэх бар, кыра тобохтор. Дьон уҥуохтара бааллар. Томпоҕо Тополина диэки баар дииллэр. Ити көрөөччүбүт этте Василевскайга Ити Алдан ойуунугар бар, онно аҕыйах тобох бар. Ата кулланы үчүгэй бай туохтар бай туохтар музейдар бааллар. Итин аналлаах Томторго бар, Усть-Нераҕа бар, урут Хандыга бар этэ. Егошин Иван Иванович идея кына барым билин ханна халлыылаах. Бар бар. Үлэлиир. Дьэ, оттон музейдары кытары үлэлэһии курдук бар ду холобура бу туристическай компания түттэн холобура. Үлэлэһэн. Итимнэһэ. Куорат иһигэр внутренний кэлэммэн куораты көрдүүргэ обзорныга обязательно музейдарга барытыгар сырытынарабыт. Ити особенно хөбүлээн сылдьар сирдэритин. Эрэ көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киэһэнэн истэбит. Абыстан хаалла дьэ диэн кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Мин санаабар булана бу WhatsApp-пыт көрдөрөрүнэн көрөргө курдук үрдээх элбэх киһи уруйар. Информация тиийбэт курдук мин өйдөөтүм. Холобура үксүн ыйыталлар, бу Дьокуускай таһыгар дьиэ кэргэнинэн ханна анньыныахха сөбүй диэн. Онно ол бултуур үүтээммит суох буоллаҕына онно көннөрү тахсыахха сөп дуо диэн. Мин холобура бу Бэстээх Майакадыр Мэҥэ Хаҥалас администрациятын көмөтүнэн алаас ылбытым. Ол алааспар сахалыы балаҕан тутаммын били Дьон тахханар сайыҥҥы бириэмэҕэ сир астыыр, оттуон баҕалаах оттуур, ынах ыам баҕарар ынах ыыр, кыра хака дьоҕус кыра хайылыгын оҥоро туттара сылдьабын. Кыракый күөллээх балык ыыппыппыт, собо ыыппыппыт. Бу сайын кэлэ сылдьыбыт икки да үс группа тахханнар онно олороннор сахалыы оттооннор биир группа кэлэн оттообута, биир группа кэлэн мунньубута, биир группаны кэлэн кэбиспитэ. Ону эмиэ хайдах миэхэ эмиэ үчүгэй курдук, дьоҥҥо эмиэ үчүгэй курдук биһиги кинилэри балаҕаҥҥа хытыараммыт киһилии били орон диэн, оһох диэн били таптаабыттарын курдук буотах таба тэллэхтэригэр били көмөлөк оһоҕу оттотуннаран, алхаан, сирэ хатаан ити инник обрядтарга үөрэтэн наоборот сүрдээх дьоннор дуһуйан барбыттар. Хардара били айылҕаны кытары хитимнээн курдук айылҕаны кытары хитимнээн. Оттон холобура хирер киһи бар дуу бу манна хоруйбуттар сервис тупсуон наада комфорт хим биир баар буолуохтаах диэн дьон хоруйар. Ити маған эппитим курдук бэйэбит дьоннор хим биир хынньаналары комфорт көрдүк. Бу үксүгэр таһаттан кэлбит дьоннор эддеттен билэллэр. Мин холобура интернеккэ сайтаахпын, онно эддеттен условияларбытын эддеттен кэпсэтэн сөбүлэһэн договордаһан аҕалабыт. Ону үксүгэр манна кэлэр дьоннор ити условия барыта сөбүлэһэн кэллилэр. Холобура, биһи кумаар ханна барыаҕай, биһиги тымныы ханна барыаҕай. Онно бараларын кэтиһи дьэҥин иһин биир эмтээбэккин, бараларын ириэрбэккин. Инник кылгас моменнар баалларыгар условияны эдэтэн, хэрэтэн, биллэрин аҕаларын ордук. Ол эбэтэр мин өйдөөбүппүнэн, бэйэбит дьоммут Сахабыт сирин олохтоохторо хоччо биһи туризммытын сэҥээрбэттэр, оттон тас дойдуттан кэлээччилэр сэҥээрэллэр диэн. Рекламаҕа тохтуубут, дьол кэнтэн бу хаҥа дьылга ханна сынньана барыахха сөбүй диэн, уонна дьэ Сахабыт сиригэр туризм сайдыа дуо диэн салгыы кэпсэтиэхпит. Саха телевидениетыгар олох үһүгэр биэрии салҕанар. Бүгүн биһиги дойдубут иһигэр туризм төһө сайдыан сөбүй, Сахабыт сиригэр ханна хаҥа дьылга сынньаныахха сөбүй диэммит кэпсэтэбит. Оттон дьэ көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киһинэн истэбит. Саҥарыҥ. Истэбит, истэбит саҥарыҥ. Алло. Истэбит саҥарыҥ. Бу мен туһунан эппиккитигэр Бөрөлү бултааһыҥҥа омук тылынан ааҕыахха сөп Аа, дьэ, сөптөөх ыйытыы миһана бараха. Сөп сүрдээҕин ыйыталлар. Суругун, бириэмэтин, условиятын бодьоһон баран аҕалыахха сөп. Биһи бултатабыт, ырытынарабыт. Оннук холобур бар. Бар. Уже Чэ, үчүгэй үөрүйэх бар буолан иһэ бу. Ырытынарабыт. Холобура биһи бу бүгүҥҥү күҥҥэ Өймөкөөҥҥө даҕаны, Эдьигээҥҥэ даҕаны Өлөөҥҥө даҕаны таба баар сиригэр барытыгар сытынарыахпын сөп. Кыаллар вопрос. Ону холобура кимнээх эрэ үлэлиэхтэрин баҕара буолтарына биһиэхэ биһи охотничий клубка дахан контактаһан билгэ үлэлиэхпит эмиэ сөп. Бу араас ыйытыылар киирэллэр дьон-сэргэ туризм сайдара эмиэ биир экология өттүнэн куһаҕан диэн. Холобура дьон-сэргэ тэпсэн, ыһаан, тоҕон, ааттарын хуруйан бараллара бу холобура Байкалга эмиэ оннук көстүү баар диэн этэр. Холобура ити өрүт эмиэ баар буолла. Дьэ биһиги бу маннык туризм баар буоларыгар тугу нэһилиэнньэ өттүттэн туох баар буолуохтаах. Холобура ити эн бэҕэһээ этин аһарбытын ди реклама кэмигэр төйгүн көрөөччүлэргэ наан этиэххин наада буоллаачы. Аха, ити холобура биирдилээн улуустарга гин дьарыктаналлар эбит дьоннор, баҕалаах дьоннор эмиэ бааллар. Ону хомойуох иһин холоро куорат сирин олохтоохторо именно Кимнээх таххан сынньаныахтарын сөптөөхтөр олор билбэттэр, информация суох. Холоро ити же ол сайылыкка таххан баҕалаахтар наверняка элбэхтэр. Элбэхтэр. Онтойгун булана холобура иһин биир массовай били туристарга диэбит курдук дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ быһаарыы ханан баарын, хайдах условиялааҕын ким даҕаны билбэт улаханнык. Биһиэхэ булана улуустартан инник базалаах дьоннор кэлэллэр, холобура намнары кытта үлэлэһэбит биһиги Аммалар кэлэллэр, оннук база тутуннубут, бука баһаалыста бу биһи туохпутун дьоннорго быһаарын, маннык условия ханньаныахтарын сөптөөхтөр, биһини кытары үлэлэһин диэн кэлэллэр. Биһи онно барытыгар түмэр тэрилтэ суох. Утары барар. Блин, онон этиэхпин сөп, бу түмэр тэрилтэ туһунан бу хөпкөттелер. Бу куорат иһигэр буоллаҕына информационный центр диэн тэрийэ сатаабыппыт биһиги. Ол пока чэ үлэтэ оҥоһулла турар, пока кыаллыбат. Ол гынан баран Биһиэхэ билигин Ассоциация индустрии гостеприимства диэн аһылынна. Урут буоллаҕына кини Ассоциация рестораторов Республики Саха диэн этэ, билигин буоллаҕына Ассоциация индустрии гостеприимства диэн. Ол ити тэрилтэ буоллаҕына бээтин иһигэр бу баҕалаах предпринимателлары түмэн үлэлэтиэн сөп. Ол бу информационный ресурсу даҕаны кини бээтин үлэтин хайысхатын курдук көрүнүөн сөп. Бу информационный ресурс диэн хаамай биһи улахан проблемабыт. Бу вопрос турбута олус ыраатта. Интернет да иһигэр, путеводитель да курдук. Биһиги ол вопроһу бу быйыл путеводитель по городу Якутску диэн арыйаары сылдьыбыт университеппыт иһигэр презентациятын бу оҥорбуппут. Бу кырдьык наадалаах ким эрэ манна ылынан оҥорор этэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Ол гынан баран кырдьык предпринимателлэр бааллар. Бу, да, бу зал да иһигээччи улууска даҕаны, маршруттара даҕаны биһиги бу истэбит, көрөбүт. Ол гынан баран бу маршруттар бары паспордаах буолуохтаахтар. Паспорт диэн олус наада. Бу безопасность, сервис уонна качество диэн буолар. Ол паспорттаах эрэ турмаршрут дьигинэн биһи Сахабыт сиригэр бу бэйэбит нэһилиэнньэбитигэр кэлии даҕаны дьоннорго үлэлиэхтээх. Отто холобура ассоциацията да суох биһи республикабытыгар ыалы министерство үлэлиир. Отто тоҕо сүрүннээбэттэр? Министерство бу үлэни барытын салайан көрөн олорор. Министерство киһитэ аҕыйах, кинилэр буоллаҕына координация диэн направлениены үлэлиир буоллахтара дии. Законодательно-правовой основаны оҥороллор. Бу предпринимательствоны поддержкалыыллар. Фонд предпринимательства диэн бар, общественный совет диэн бар. Министерство иһигэр туризмҥа үлэлиир предпринимателлэргэ грант, субсидия сылайып иһи көрөн тарҕатабыт. Предпринимателлэр бээлэрэ сөпкө бизнес-план бээлэрин идеяларын сурунан биэрдэхтэринэ кырдьык кинилэр даҕаны бу безвозвратный субсидия ду гранту ылыахтарын сөп. Ото дьэ оччоҕуна бу тэрийэр сүрүннүүр тэрилтэ баар диэтиби ассоциация тэриллэн үлэлии сылдьар бу информационнай биир халыып информация баар буолуо диибит. Оту тоҕо кыаллыбатый, тоҕо хайдыбат? Тоҕо би хайдыбат буолуохпутуй? Сайда турабыт Сайда турар буоллахпыт. Саас аайы Саха Travel диэн выставка буолар. Онно туох баар туризмынан дьарыктанар Саха сирин дьоно кэлэн бары бэйэлэрин көрдөрөллөр, бэйэлэрин кэпсииллэр, выставляются. Именно март ыйга. Урут буолана холобур атын омуктар наһаа кэлэн бэйэлэрин эмиэ көрдөрөр этилэр. Билигин буолана ааспыт сыллааҕы икки сыл түмүгүнэн көрдөххө барыта Саха сиринҥэ туризмынан дьарыктаныан баҕалаах дьоннор даҕаны даже кэлэннэр онно бэйэлэрин заявляйдыахтарын сөп. Мээн абар үгүс көрөөччүлэр ыйыппыттар бу манна WhatsApp-ка үрдэ элбэх ыйытыы киирэр. Ханна саҥа дьылга сынньаныахпытын сөбүй диэн сөп. Саха сиригэр да буолун тас дойдуларга тахсыыны эмиэ ыанатын кытары ыйыталлар. Мин санаабар хайдах бу эһигини булуохтарын сөбүтүл пүөннүөхтээхпин дуу, рекламаны күүтүөхтээхпин дуу уонна мин санаабар хахалыы тылынан быһаарар биһиэхэ улахан өҥө суох. Хайдах сахалыы биһи холобур мин мин бэйэм фирмабар үлэлиир кыргыттар сахалыы это сахалыы нууччалыы кытайдыы уонна английскайдыы бара хаҥараллар. Ол иһин буолла хайдах даҕаны ол сахалыы быһаарбаттар диэн холобур мин этиэхпин Атыттар туох этии баары? Хаҥа дьыл өрөбүлүгэр туристическай базаларынан биһи тэрилтэбит дьарыктанар. Биһи атын да базалары атыылыыбыт дьоннорго. Холобура, миэстэтин эмиэ биһи хонтуруоллуубут. Ханна свободнай хас миэстэлээх баарын, кимиэхэ хайдах сөбүн холобура. Ити песчаная гора диэммит наммыт киэн эмиэ үлэлиир. Уже аһыллан турар. Оччону билин хаҥа дьылга барыахха сөп. Аппааны диэн, аппааны диэн холобура эмиэ хаҥа хайаан эрэр. Тоҕо хаҥарбакка олорор. Дом рыбака диэн бар. Антыка НТК саха атын атын НТК сахаҕын да. НТК саха. Биһиги в основном бу хаҥа дьылга оскуола оҕолорун ыытабыт Питерга, Санкт-Петербурга, Великий Устюгка эрдэттэн атлаһыллыбыт бэбит самолеттарга блоктардаахпыт Аэрофлот авиакомпания Якутия онон биһиэхэ кэлбит туристар Саамай чэпчэки сыананан Россия иһинэн күлэйдэхтэрин сөп. 2015 сылга Дельфин уонна Алиан туроператордар хаамай улахан Россия иһинэн үлэлиир туроператордар истэринэн Хака сиригэр лидердар буолбуппут. Иллэрээ күн лидеры продаж диэн грамоталары ылбыппыт. Онон биһиэхэ кэллэххитинэ Россия иһинэн сынньалаҥҥа хаамай үчүгэй сыаналаах өҥөлөрү талыахтарын сөп. Онно тас дойдуларга эмиэ чэпчэтиилээх билеттар молодежь ну туох эдэр дьоннорго онно оскуола оҕолоругар онно дьиэ кэргэнинэн күлэйдэһиҥҥэ эмиэ барыта бар. Уонна еще, конечно, Кытайга. Кытайга ыҥырабыт. Чугастыы. Биһиги көтөн тиэрбит баара хуа Харбиҥҥал икки чаастан эрэ ордук, Пекиҥҥал түөрт чаастан ордук. Ол иһин ото Кытай биһиги улуу партнербут буолла Россияны кытта. Онон Кытайга баран сынньаныҥ диэн мин этиэхпин баарым. Биһиэхэ уола туох Саҥа дьыллааҕы каникулга туохха Ленский столбы дьаһайабыт. Уонна чугас пещераларга, таас уруһуйдарга. Онно буола холобура биир хонуктаах, икки хонуктаах, сыаналара үс аҥаартан 5 тыһыынча аллы, ити ыарахан оһох, икки хонукка холобура 5 тыһыынча. Онно буоллаҕына школьниктар даҕаны, төрөппүттэр даҕаны кимнээх баара кэлиэхтэрин сөп. Оччотугар биһиги Сахабыт сиригэр туризм сайдар диэтибит, бары өһөбүлэстигит. Итиэннэ оттон бу тиҥаан турар ыарахаттары оччоҕуна бу төһө да Египет сабылыннын, Турция сабылыннын, биһиги ол ыарахаттары туорааммыт салгыы хайдан үлэлиэхтээхпит диэн бигэтик эрэнэбит. Государство билигин поддержка федеральной программа бөтө көрөн эрэр. Именно Россия иһигэр туризм хайдаргар. Улахан элбэх баҕайы сылга хаалан хаалбыт российскай туризм, били железный занавес түһэн, биһи дьоннорбут бары тас дойдуга сынньанар диэн оннук өйдөбүл хаалан хааллаҕа дии. Билигин буллаҕына ити геополитическая ситуация биһиэхэ били бу ис дойду иһигэр туризмнан дьарыктанар дьоҥҥо шанс биэрэр дии Шанс саныыбын. бэрилиннэ. Оны хөпкө туһаныахха наада дии саныыбын. Хокуобай түһэр эмиэ үчүгэй куһаҕаннаах диэбит кылды эмиэ куһаҕан үчүгэйдээх. Куһаҕан үчүгэйдээх. Ону барытын хөпкө туһанан бу республикабыт аатыгар онтон брендин оҥорорго хаамай түгэстээх бириэмэ диэхпин наада. Туризм хайдара олох түргэн. Бу көрдөххө, 5 сыл устата биһиэхэ олус элбэх предприниматель бар буолла. Элбэх бу Nord Stream даҕаны кырдьык улахан качестволаах сервистаах турдары оҥорор Ленскэй столбыга ону биһи эмиэ билэбит. Ол бу аҕыйах сыллааҕыта суох этэ, кыһыҥҥы Ленский столбы диэн биһи билбэт этибит. Билигин буоллаҕына кыһын олордубут даҕаны түөрт чааһынан онно тиийэбит. НТК Якутия диэн эмиэ бу хас даҕаны базалардаах куорат аттыгар. Ону кырдьык киһи баҕардаҕына киһи сынньанар. Онон биһиги этиэхпитин баҕарабыт, туризм Саха сиригэр бар, бар буолуо даҕаны, ону бары биһи өйдөөн тураммыт үлэлиэхтээхпит. Оччону дьэ түмүктүөххэ бүгүн кэпсэтиини биһи бүгүн эттибит Сахабыт сиригэр туризм сайдар кыахтара бааллар кыһын да буоллун сайын да буоллун итиэннэ буоллаана тас дойдуга барыы биһиэхэ Азия аһаҕас диэн буолла онон биһиэхэ улахан куттал онно суоһаабат диэтибит онон дьэ оттон Сахабыт сирин олохтоохторун ыҥырабыт саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр онон дьэ биһиги бу уһун өрөбүллэргэ сэрэхтээхтик уонна туһалаахтык сынньанаргытыгар ыҥырыа этибит онтон биһиги аныгыс биэриибитигэр сэлии бу муоһун. хомуйуу туһунан кэпсэтиэхпит, бэрт сытыы кэпсэтии буолуоҕа диэммит бигэтик эрэнит уонна көрөөччүлэрбит эмиэ итинник чэппиэргэ биэриини мин ыытыаҕым, онон дьэ көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырыа этибит. Онтон бүгүн ыалдьыттарга кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтанабыт, кэлэн иһэн саргылаах саҥа дьылынан, итиэннэ күндү көрөөччүлэрбит олох үөһүгэр буоларга дьулуһуоххайыҥ, итиэннэ саҥа дьылбыт чугаһаабытынан сибээстээн сынньалаҥмытын эмиэ былаанныаххайыҥ. Чэгиэн чэбдик буолуҥ, көрсүөххэ диэри.